praise you, Jesus. Hallelujah. Oh, glorify your name. Daydayawan mi kinagan mo ako, Diyos. Thank you, Lord God. Dayaw ken kuana. Dayaw ken kuana. Inugasan at tidarana. Dayaw ken kuana. O dayaw ken kuana. Dayaw ken kuana. Inugasan at tidarana. Dayaw ken kuana. Dayta apo iti pagyamanan mikin ka, iti panang balbaliw mo, iti biyag mi, panang transform mo, iti biyag mi, tapno iti kastak at makaayaw kami iti sangwan ng apo. Adios iti detoy nga agsapa, nagyaman kami tauray pay, iti detoy nga panawan iti nepnep nga still nga idayaw da ka apo ta sika iti nang ted iti pigsakan salon at mi iti inaldaw-aldaw kastamot apo nga inaldaw-aldaw ang kami laglagipen iti ayat mo kada kami panangisalakan mo kada kami panangid surum iti dalan nga pagturungan mi so nga apo idaydayo da ka iti detoy nga agsapa nga panagkakadwami apo Dios Lord God agserbi ka di apo nga pamakired agserbi apo nga pakapapigsan iti tunggal may sa kada kami madaydayaw tinagan mo Dios ikumit mi daytoy gapo itinagan Jesus nga po mi amen and amen so nakasaysayaat nga agsapat tayo. Uray no napigsati tudo dito San Carlos but still nga yaman lata ta at least nga awan iti angin na. Maray dayaw ti Dios. Kumusta iti tunggal may sa kada tayo? I hope nga still nga kumakapit sa Panginoon niya. Kumput tayo lata kini Apo in spite dagiti ado nga umay nga buteng ya buteng kanan yadta nga pakakumkumikuman tayo so daytoy nga hagsapa daytoy from Monday ingana di kalman nag-encourage let us encourage one another mabalin yung nga i-type dita comment section yo day encouragement yo mo tapno tunggal may sakot ada iti basbasa na give and take nya. So, so what I am doing is, the devotion ko di kalman is i-share ko ti bigat kasya is nga let us encourage one another. Yeah. So nga, ijay Jeremiah chapter 7, dito'y kuman nga alaan iti pasut iti i-share ko. Ijay Jeremiah gamin, katuloy da jay I'm using iti chronological Bible study katuloy da jay pasamak da jay da Daniel, Shadrach ni Meshach and Abednego. Ngay ket ijay kasaruno na di jay ijay chapter 7. Ket ijay chapter 7 daytoy da jay panag-prophecy ni Jeremiah panangited na ijay sao iti Dios nang ted ni Jeremiah iti warning kadagiti tattao iti Juda. Okay. Amang tada kay iti basit nga background no apay nga ni Jeremiah ket nang ted iti warning nga dadjay nga mensahe nga warning naggapu kini Apo nga masapul nga ibagana kadagiti tattao iti Juda. Gamin dagiti tattao iti Juda nga kasta. They are the people nga kunada ket amamuda ni Apo mapanda iti templo mapanda agidat daton ti daton da mapanda nga agkankanta agdaydayaw da ag karkararag da
ngem dakkel iti problema kadakwada adati issue iti biag dagiti tattao iti Juda. So nga ni Jeremiah ay ket nga ma-open de Jeremiah mo. Iti issue kadagitoy da nga tattao iti Juda nga idi nga inpalubos ti Apo. Gapumot lang day kinasukir damot nga no apay nga inpalubos ti Apo nga inadipon iti Babylonia iti Juda because of their excuse me, takitaan tayo de tani naglag da jay ayan iti kwa. Ayan. So dajay madi kadagito da nga tattao iti Juda ngay ket haanda nga napudno ken ni Apo Dios nakaad-adayuda nya handa ngay nga handa ngay nga napudno mapandang agpayso iti templo undang agpayso agdaydayaw kaso lang dajay puso da adayo ken ni Apo Dios isungay nga daytoy ti binabalaw ti Apo kadakwada apay ngay nga kasta. Isu nga binauna ni Jeremiah nga itud mo daytoy nga sao kadagitoy da nga tattao. So let's read irugik ditoy verse 1 in 3 kunan ni Jeremiah kadagiti tattao ti Juda in front of them. Yeah. Inbaunak ti Apo amapan iti ruangan ti templo asurkan dagiti tattao ti Juda nga agdaydayaw kunana kumbaga ije simbahan no tattanya napan ni Jeremiah ije entrance iti templo nga ije na nga ibagbagada ni inbilin iti Apo ta sumsumrot gamin dagiti tattao ti Juda sumsumrot da iti templo no kitang kutuwaw naman napaka-religyoso da. Kat isu nga kunani detoy diretso tayo verse 5 kunani Jeremiah balbaliwan nyo ti panagbiagyo kastamot ti ugalyo kunani Jeremiah kadakwada diyo pagdudumaan ti panangibilang yo iti tunggal maysa diyo gundawayan dagiti gangganaet ulila ken balo di kay agpapatay kadagiti awan basol na ditoy nasantuan a lugar di kay agkararag kadagiti di Diyosen tadaytoy ti mangdadael kada kayo kunani Jeremiah. So kitan tayo da ni direct nga message nga maipaay kadagiti tattao indirect na induritso na da basol kadakwada kinonfront na isuda in public nya. Daytoy iti inaramid na tay tangar-aramid dagiti tattao ay ket ada dayjay agdaydayaw da ken ni Apo Dios agdaydayaw da ti Diyosen at the same time mananggundaw da dagitoy nga iti binabalaw ni kinurektar ni Jeremiah nirebuke na dagiti tattao iti Juda kunana iti kasta ipalubos kunto nga agnaed kayo iti daytoy adaga nga inted ko ako kwa dagiti kapuunan nyo iti agnanayon. So the message of God nga inted na kan Jeremiah ited namot kadagiti tattao ti Juda. Kuna na agbalbaliw kayo ti rason no apay nga kuna ni-rebuke ni Jeremiah gaputa kayat iti Apo nga agtalinaed kumada je promise ti Apo ko ni Abraham nya. Anya ti promise ni Apo Diyos ko ni Abraham. Ngay kat aside from the rumang ay ti pamilya ni Abraham, ngam ada iti promise. Di kari ti Apo ko ni Abraham, kari na ka ni Moises, kari na ka ni Joshua, iso di promise land. Kat kunada nubalbaliwan niyo ti araramid yung nga kakastoy, tagikoon niyo daytoy nga daga, daytoy inkarik kadagiti forefathers yo una iti Dios. So verse 8 kitaan nyo awan ti magangganab yo kadagiti mga lilaw asasao agtatakaw kayo pumatay kayo makikamalala kayo sapataan nyo ti ulbod kasunbeta sapataan ti ulbod nya DJ i-justify na basol lagaruron i-justify na pelang agidatag kay iti daton ken ti Diyosen abaal ken agdaydayaw kayo kadagiti di Diyosen adiyo ammo kagurak dagitoy nga aramid yo ket umay kayo payla dumatag iti templo daytoy nga tinasakit ije part ti Apo nya DJ agdaydayaw da iti sabali nga di Diyosen indin mapandamanon kini Apo kaslang nakas no kuno da kami nga kang kanay nan sa sakaang dinumnum da naka-split je mind da awan ti focus da nya. They are a compromiser. Yeah. Manag-compromise da.
So nga iso the lesson ta di kalman di Romans nga the danger of compromising. Yeah, so diay daytoy iti panang babalaw ti Apo. Kagurak dagitoy nga aramid yu ket umay kayo pay lado matag iti templo. Inkay ijay silo ti umuna a lugar a pinilik a pakadaydayawa ken ket kitaan yun noan niya ti inaramid ko iti dayta a lugar gapu iti kinadakes dagiti tattaok nga Israelita. Inaramid yu amin dagiti nasaok a basol. Namin adon a kinasaok kayo. Ayo, grabe ni Apo Diyos very gracious iso na. Managayat ken managparabor ti Apo. Ti aramidon ti Apo kadagiti tattao ti Juda nga ikorkorkorik na talaga nga ti Dios tayo ket Dios anasantuan ket gaputa dagiti anak na nga ipatpateg na kayat da nga agbiag met kasjay kinasya sinno iti Ama. So agyaman tayo apay nga kunana nga saan niyo nga aramidon daytoy balbaliwan niyo daytoy nga aramid yo kuna ni Apo Dios kadagiti tattao ti Juda ta iti Ama ket nasantuan. Haan nga bagbagay iti maysa nga pamilya dayjay nasantuan ti Ama dayjay anak ket dakes da. So ijay imatang iti Apo. God is a perfect God. Nasantuan ti Dios tayo ket kayat na nga dagiti anak na agbiag damot nga nasantuan nga kaskanyana. Isu nga inted na dagiti bilin na kadagiti tattao iti Juda. Grabe dayjay. Dagitada inaramid yu amin dagitada nga basol kuna ni Apo Dios through kon ni Jeremiah. Ngarod ti inaramid DJ kunana. Dagitoy da nga inaramid yu a basol saan ko nga kayat daytoy. So direct nga rebuke manipod kini Apo Dios babaan ka ni Jeremiah nga inaramat na. Isu nga ni Jeremiah maawagan nga crying prophet iso na managsangsangit nga propeta gaputa marikrik na ngay da jerik na iti Dios nga ayo pa dagitoy da nga tattao nga insultoon da iti Dios. Ayo pa dagitoy da nga tattao nga kitkitaan dalaga rodon nga madi balin nga DJ karod agwor-worship da iti Dios nga man nakabalin agwor-worship da mot iti idols. So nga dayjay iti kinasukir dagiti tattao ti Juda. Verse 16 kunana kinuna ti Apo Jeremiah di mo ikarkararagan dagitoy a tattao grabe. No kumatata nga panahon niya ti panagbuybuyat tayo ti news anyaman makitkitam ti kinadakes. Ngayon ada pa lang di heart tayo nga Lord, we pray for our Philippines. Ikararagmi dagiti managdakdakos, ikararagmi dagiti naagom. Ikararagmi dagiti agtatakaw iti kwarta ti gobyerno. Dito nga time iti Juda dagiti tattao ti Juda. Ada iti panakauma adi ngay masaksaktan ni Apo Dios kadagiti tattao ti Juda nga kitkitaan na nga ayo ay kaat pa'y dibilin, ay manuti sao apay ngay. So nga verse 16, dahito yun ti kunan ni Apo, kadagiti tattao iti Juda, babuan ka ni Jeremiah. Jeremiah, di mo ikarkararagan, dagito'y atattao. Grabe. No kunan ni Apo Diyos ka, di mo ikarkararagan da jay. Ano nga ti mangyari iti biyag? But there is a purpose. No apay nga kunan ni Apo Diyos nga dim ikarkararagan dagitoy. Apay nga inbagan ni Apo Diyos gaputi kinatangkon ti ulo dagitoy da nga tattao. Di mo idawdawatan ida. Di mo ibabaot ida. Ta saan ka nga ipangag. Ayun, nagsakit inya. Makasangit. Makapasangit. Inya nga ti amangay nga kunan na ti anak na hangka nga dengdenggen. Hangka dumawdawat kanyak. Ang nga tultulungan. Gapo ijay sitwasyon dagitoy da nga tattao ti Juda. They are disobedient people. Iso ngay nga naibaga iti Dios da jay ken ni Jeremiah. Di ibabaot ti suta. Kunana. Di mo ay makita dagiti aramidon da kadagiti syudad ti Juda ken kadagiti kalsada iti Jerusalem. Kunana, agurnong dagiti ubing kadagiti pagsungrod mangaron dagiti lalaki ket aggamay met dagiti babay iti masah nga aramidon da at tinapay
nga idatag da iti Dios da. Diyosa nga awagan da iti reyna ti langit. Agidatag da ti daton nga inuman dagiti dadduma adi Diyoson tapno pagpungtutendak. Ti mangkukos iti panagpungtot ni Apo, kinasukir ti tao. Ngem siak ayat ti pagpungtutunda kuna ti Dios saan? Ti bagbagi damot laang ti dangran ken ibabainda. Nya, iti tao. Numamin kaslada nga papasan ni Apo Dios agpasugnod da. Ngem awan iti haan tayo nga mabalbaliwan iti haan tayo nga niday ko nanan awan ti maawan ka ni Apo Dios no saan tayo nga agserbi nga napudno uray no ibagbaga iti Apo da di aramidon ti tao kat no ti tao saan nga agserbi nga napudno ni Apo Dios saan nga maanano da tayo nga tattao ti kakaasi. Tingnan natin tong mga dagiti tattao ti Juda nga detoy kunana ngem siak ayat ti pagpungtutunda kuna ti Dios saan? Ti bagbagi damot laeng ti dangran ken ibabainda. Iti kasta siak niyaw a Dios. Idisur kunto ti nakaro a pungtut ko iti daytoy a lugar. Kadagiti tattao ken animal. Uray pay kadagiti kayo ken kadagiti mula. Kaslanto apoy ti pungtut ko nga awan ti makaidep. Da kayo at tattaok ay inadresan talaga ni Apo. Da kayo at tattaok. Uray no nasukir dagiti tattao. Ngayon, da kayo at tattaok. Kuna na inawagan na nga tattao na isuda. Na imimbaglaangan akanon nyo dagiti daton ama puuran kumait ti altar. Ama inayon kadagiti daton ama ipalubos akanon nyo. Kitan tayo kina, tiket ko nga i-point out dito'y kakabsat. Dajay kinamanagayat iti Dios. Jay dakkel nga kaasi ti Dios. Agungot isunang nga adda iti ayat na. Mano ti agungot dito nga adda. Dengin no agungot nga adda ayat na kat ayo. No ti tao kumanya no datayo kumat. No agungot nga adda ti ayat na de mangungungot kin ka mariknam. Kat matignay ti pusom. Ngam no agungot nga gura. Kat ayo. Madih niya. So, ni Apo Dios, ito'y, agungot, He is gentle in kind, na ima, agungot nga, na natadum jay ungot na, ngum natadum ti ayat na, maridayaw ti Apo. So, dajay iti situasyon, dagito'y da nga tatao ti Juda, God, ni Apo Diyos kat i-direct na kumaysuda, ngum ti kinasukir da iso nga kunan, bay ama mo ikarkararagan isuda, kunan ni Apo Diyos kan ni Jeremiah. So kitaan tayo, uray no kastoy ti saon ni Apo Diyos, kalakip na da jay ayat ti Apo. Taintuntuno sa anda nga maikararagan dagito da nga tattao, marik na da jay ipikto na, kat no marik na da jay ipikto na agbirok da. Yeah. Agbirok da, kunadan tumot lang Apo. And then, that's the time manan nga minsahi from the Lord. So nga anyan nga ni Apo Diyos nakaimimbag nga Diyos apag serserbian tayo. Yeah. Kunan na pa kat verse 24, ay verse 23, ngum ibilin ko kadakwada nga agtulnog da kanyak tapno siyak ti Diyos da, kat isuda dagiti tattao, kitan tayo din say. Agungot iti Apo kadakwada, i-rebuke na isuda. Sige, pay ama mo'y karkaraga na mo ibababaot isuda. In the end, kuna ni Apo, kami no agtulnog da kumadag ito'y da nga tattaok. Tattaok, kuna na. No agtulnog da laang kumadag ito'y da nga tattaok. Na. Ibilin ko kadakwada no agtulnog da kanyak tapno siyak ti Dios da. Dahito iti heart ni Apo. Our God, ti Diyos tayo, isukumat ti Diyos tayo. Maridayaw ti Apo. Ti Diyos tayo, isukumat ti talaga nga Diyos tayo. Meaning, iso na ti priority tayo. Iso na ti ipangpangro na tayo, ijibiyag tayo. Kasano, de pagragsakan ti Diyos, isukumat ti ipangpangro na tayo. De pakaayayuan ni Apo Diyos, isukumat ti ipangpangro na tayo. Manipod rimwar dagitoy kapuunan nyo ijay Ehipto agpapan ita saan ang nagregsat ti panangibaon ko kadagiti adipon ko a propeta. This is the love of God. Manipod di rimwar dagiti tattao ti Egypt saan nga sinardengan ti Dios. Nagi-emotion naman ako. Hanga sinardengan ti Dios isuda.
nang ibabaon iso na iti propeta. Tapno palagi pana dagitoy da nga tattao. Imagine tilubong awan ti propeta, no ni Apo tinagungot kat inikat na amin nga propeta, inikat na amin nga pastor. Ta inmun una da ijay langit, sige bayam uray awan ti mga pastor kada kayo. Nya nga ti itsura iti church, nya nga ti itsura iti lubong. Without the prophet, without the man and woman of God. So nga agyaman tayo. Nya ag-reflect tayo iti dito yung gundaway. Dagito da, hantayo nga tayo ga Juda, hantayo nga Hudyo, nya ngem dagitoy da nga tattao nga inpatpateg ni Apo Dios, sinuksukir da ni Apo. Ngem uray pay no kasjay nga nagsukir dagitoy, patuloy ti panagsukir da. Still nga ni Apo Dios mangibabaon iti tao nga mangpalagip kadakwada, mangisuro kadakwada. Nupay kasta didak in kaskaso wenno in pangag, pinatangken yo ti ulo yo, kat ad-adda ti kinasukiryo, ngem dagiti kapuunan yo. Talaga ngay nga adjay hard-headed. Bakit kaya? Kasi ti tao ngay ket adda iti pagayatan na, adda je desire tayo ti lubong. But we thank God adda ti sauna nga mangisuro kada tayo. Verse 27 to 20. Dito yak nga again. Jeremiah, ibagamto dagiti saok kadakwada. Ngem dida kanto ipangag kunana. Awagam to ida, ngem dida kanto sungbatan. Kunamto kadakwada, daytoy tinasyon asaan anang ipangag ken ni Yahweh, a Dios da. Dida kayat ti paisuro, awanen ti kinapudno, dida pay ket sarsaritaenan. Kakabsat, agpaisuro tayo. Maraydayaw ti Apo, ni Apo Dios isu ti mang bendisyon, iti daytoy nga sauna. Nya? So dagitoy, apay nga nagsangsangit ni Jeremiah. Apay nga maawagan nga crying prophet isuda. Gaputan ni Jeremiah marikrik nana da je heart ni Apo. Nya. Bali nga kunan ni Jeremiah, your heart, Lord, will be my heart. Tipusok ni Apo Diyos in pariknana iti ayat na kadagiti tattao kan ni Jeremiah. Kan nasangsangit ni Jeremiah because of gapo iti kinatangken ti ulo dagitoy da nga tattao iti Juda. Saan lang nga gapo ta mauyaw ngem kaslahaan da nga ikaskaso. Imagine, no iti maysa nga leader ket handa nga ikaskaso ti ibagbagana. At the same time, agsasauda iti maliklikudana. They are destroying their leader. Sinungay ti saan nga masaktan. So nga ni Apo Diyos palalo iti pungtot na nga ti panag-ungot na nanayunan iti ayat. Kastalaunay nga ayat na kadagiti tattao na. So nga gyaman tayo iti daytoy nga panahon kakabsat. This is an encouragement kada tayo. De ayat ni Apo. Haan tayo nga abusuon da je ayat iti Apo. Let us be a help nga. Kung ay bagbaga nga kung datayo kas na mati kini Apo, tulungan tayo dagiti daduma. The heart of God ket dagiti tattao nga maidirect da kuma. Nya so nga daytoy ti trabaho tayo nga namati kini Apo Dios. Dagiti nasukir nga tattao nga uray no dengdenggen dati kasaba, uray no awisom isuda ti simbahan ket saan da nga kayat nya. Ituloy tayo ida nga ikararag ken ayaten ken tulungan isuda sana maiayos iti biag da kini Apo. So daytoy ti heart ni Apo Dios nya, the heart of God ket ti panakaisalakan dagiti tattao. Apay nga iti daytoy nga gundaway, apay nga masapul tayo nga ipapati nga agbyag ije nasantuan a panagbiag ket saan tayo nga makiannamong iti aramid na daytoy nga lubong gapuna kakabsat isagsagana tayo iti bagbagi tayo, isagsagana tayo iti biag tayo para iti iyaay ni Apo tayo nga Hesukristo. Amen. Ay nakasagana tayo amin. Iso nga adangay DJ kunana iti Luke chapter 21 verse 34 to 36 nga kunana, be careful, agannad tayo nya. Agannad tayo, iisimpa tayo ti panagserbi tayo, ti panagbiag tayo, kanayon tayo nga nakasagana. 21
verse 34 to 36 iti look kanayon tayo, be watchful, nasipot tayo, naannad tayo, kanayon tayo nga nakasagana. Idi nagginginod, idi anya di jeng aldaw, ano dagay makita, masapul tayo ti agsagana. That is the message. Masapul tayo nga agsagana. Isumot ni Apo, isusmot, isuti na ibaga ditoy. Nga makita yu, dagitoy da nga pagilasinan, kitaan yu ti bagbagiyo, ay nakasagana kayo. Kitaan nyo ti bagbagyo, no, pabanjing-banjing kayo nga namati kini Apo, no, ayam iti panagsilbi tayo. Into no umay dagitoy da nga sinyalis, iayos tayo iti relasyon tayo kini Apo. Iayos tayo iti panagsilbi tayo. Tayo nga, mapmapan, kasla ditoy, kamali, dagitoy da nga tattao ti Juda. Mapmapan da nga agpaiso iti templo, mapanda nga agidat-daton nga agpaiso kini Apo Diyos, ngam adayo da je puso da. Sana kakabsat, saan lang nga sana kakabsat. Let us encourage one another nga, okay kumada jay puso tayo kini Apo Diyos. Healthy relationship kini Apo iti kang runaan. So nga, adada ito yung morning word casting nga iso iti, may nga, kuna tayo ang pakitinulungan tayo, pakipasutan tayo iti biyag dagiti daduma nga tattao. To nga mang palagip, agpipinalagip tayo iso nga. Salamat kakabsat iti panagjoin nyo, iti morning word casting, kat sapay ta, ada iti maitulong na iti tunggal may sakada tayo. Agpipinalagip tayo, dito mo ti heart ni Apo. Agpipinalagip tayo, agpipinabilog tayo, babaan iti sao ni Apo Diyos. Amen. So, dajay kat agkararag tayo nga rod, ta into no madamdama, kita amin numumayat iti weather, mapang kami jay kapangan to minister, ada iti didikar tayo jay nga ubing. Hallelujah, praise you Jesus. Oh God, hallelujah. Hallelujah. Agyaman kami Apo iti ayat mo. Una Apo Dios, adu ti kinasukir mi nga tao. Adu dagiti saan mi nga matungtungpal nga pagayatam nga kayat mo nga aramiden mi. Agyaman kami iti detoy nga bigat iti detoy nga Jeremiah chapter 7 nga naiplastar no apay nga nagpungtot ka kadagiti tattao ti Juda. Gapu iti inaramid da nga panang talikod kin ka, inaramid da Apo nga saan nga rumbeng, panagsukil da kadagiti bilbilin mo. Anyan Apo Dios nga saom kadakwada nga kayat mo nga palintegan dagiti daldalan da. Apo iti detoy met nga biagmi agyaman kami ta uray pay no uray pay Apo no saan nga da kami detoy nga nakaidayri ka na detoy nga mensahe. This is for the Israelites people. Ngam Lord, it is applicable kada kami, ti detoy nga panahon. Nga ti kayat mo, Apo, nga pagbiyagan mi kasaan anak mo. Katagturong kami, suruton mi da jay pagayatam. Agyaman kami, Apo, ta inbilang na kami nga anak mo, Apo, awan ti idadad dumam. Agyaman kami, O Dios. Lord God, madaydayaw, katulungan na kami, Apo, nga agtalinaed, nga napudno, kinka nga agserbi. Tulungan na kami met, Apo, nga mangipatungpal, kadagiti bilbilin mo. To, ibingay, dagiti sasaom, ti ayat mo, kadagiti daduma nga tattao, tapno maisalakan da. Umay ti pan nakabalbaliw, Apo, iti biyag da. Tulungan na kami, Apo. Lord God, usaran na kami as your mouthpiece. Amin kami Apo, dagitoy da nga kakabsat sa dinuman ti ayan da nga lugar. Usaram ti biyag da Apo. Pastor man, wino saan, usaran na kami amin according to GJ kabailan mi nga aramiden. Apo, idaton mi ti biyag mikin ka. Isurrender mi ti amin mikin ka. Usaram ti bibiyag tunggal may sa Apo nga agbalin nga silaw. Iti detoy nga nagulo nga lubong Apo Dios.
Madaydayaw ka, bendisyonam ti tunggal may sa kada kami, nga iso nga nagdengeg, iti detoy nga agsapa, papigsam dagiti nakapoy, papigsam apo tunggal may sa, kat ited mo apo Dios iti tibker kada kami ta, mamati kami apo, nga no saan da kami nga idalan kan kaduan, maabak kami iti detoy nga biag, nga magyaman kami apo ta, you are always with us, iti amin nga gundaway. Madaydayaw ka nga Dios. Amin dagitoy, ikumitmikin ka, nga ti imam apo nga man nakabalin, itapayam tunggal maysa, iprotect na kami iti daytoy nga panawon apo. Lord, tinagan mo iti maidayaw. Apo, agyaman kami kinka, agyaman kami. Lord, usaron ti tunggal maysa apo Dios, kas pakaidayawam. Daytoy ti kararag ko, itinagan ti Ama, Anak, kan ti Espiritu Santo. Amen, amen.